اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Insya-Allah buka kitab. Banyok ore tak dok nak gini. Ha, buka kitab dah. Mang nak dah, Usman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن قيل, maka jika dikatakan, yakni أي في سؤالي, pada nak menanyo akan daku. Kelik situ mula. فإن قيل أي في سؤالي, maka jika dikata dan ditanyakan, في سؤالي, pada nak menanyo akan daku, yakni musannif. Ha, jadi ore tanyo tu nak tanyo musannif lah. كيف نعلم أن له فيها صلاحا؟ Betapo kelakuan kami nak boleh tahu dan kami mengetahui. أن له, bahasa sabit baginyo, bagi أخيك المسلم. Sabit bagi أخيك, saudara engkau yang muslim tu, فيها, padonyo, pada في تلك النعمة. Pada di mai gitu nikmat saat itu, صلاحا أو فسادا. Yakni ada baik dan ada kebaikan dan ada kepunuhan dan kepasukan ataupun kebinasaan pada harta dia, pada nikmat itu. لننصحه أو نحسده. Supaya kami kehendaki baik dan nak menasihati akan dia, akan أخاك. Ataupun أخاك saat ni أخانا tu lah. لننصحه, supaya kami nak nasihat, kehendaki baik, hu, akan dia, akan أخانا saat ni, المسلم. أو نحسده, ataupun kami hasad dengki akan dia, akan أخانا. فاعلم أنه قد يكون لنا غالب الظن بذلك. فاعلم أي فأقول لك, maka aku nak kata bagi engkau pada nak menjawab, jawab terana. Ha, dah. Aku nak kata pada menjawab saat ni tu. قد يكون أنه, bahawasanya الحال والشأن. قد يكون لنا, terkadang adalah bagi kita ni. Ha, bagi kita, bagi musannif ni lah dan kita ramai-ramai ni. Ha, musannif wak لنا tu kelik pada dia dan kita ni lah. غالب الظن, yakni ghalib seka. Ha, kuat seka tu makna غالب الظن, kebanyakan kuat sekanyo, بذلك, dengan demikian itu, nah, demikian mana? Demikian بأن للمسلم في تلك النعم صلاحا فسادا. Bahawasa sabit bagi seorang muslim pada demikian itu nikmat tu baik ataupunnyo kebinasaan saat ni. Jadi kuat seka kita dengan demikian bahawasa muslim pada nikmat tu baik ataupun kemusnahan ataupun kebinasaan ni. وغلبة الظن, dan bermula kuat seka. Ha, benih seka. Ha, benih seka dan kuat seka ni, منا, daripada kami, daripada kami musannif ni lah. Ha, dan kita semua ni. تجري, berlakulah ia, yakni ialah berlaku ia, ia غلبة الظن, مجرى العلم في هذا الموضع. Berlaku pada tempat keyakinan dan tempat ilmu dah tu. Ha, pada ini mawadhi, ini segala tempat-tempat yang bahawasanya bagi seorang hamba, apabila bagi dia tu nikmat, maka sabit pada nikmat tu terbaiknya baginya, dapat nafaatnya baginya, ataupun bagi dia tu dapat nikmat, bagi dia tu Tuhan kurnia nikmat, beri nikmat, tapi pada nikmat tu ada kepasukan, ada kebinasaan. Dengan sebab nikmat dia boleh judi, dengan sebab nikmat dia tikar wak, dengan sebab nikmat dia joli. Ha, tu orang panggil ada kepasukan. Maka ia kata musannif sininyo, ha, musannif kata kita kuat seka tu pada menepati seolah-olah ilmu dah yakin dah tika ni. Ha, kita tengoklah pada saudara kita. Nah, saudara kita saat ni tu kuat dia tu nisbah gapo. Ha, kalau kita terkuat nisbah pada ilmu, nah, harta dia tu, kita tengok. Ha, kuat seka kita tengok dia tu, nah, dengan harta, dengan nikmat ya Tuhan wi dia tu, Ha, denge rumoh sayo, yo buleh leno dale tu, buleh tido dale tu, buleh wak amal ibadat, bangun tido daripado rumoh, gi ke sejik nge mutu kereto dio, mako duik ado, yo buleh sedekoh. Makno kato, pado nikmat-nikmat yang Allah Taala bagi ke dio, dio buleh wak kebaike. Nikmat tu ado kebajike, nikmat tu ado kebaike. Mako denge seko kuak kito ataupun kuak seko kito, mako menepati tiko ni ore panggil keyakine dan ilmu doh. Tapi kito tengok pado seore tu ado mutu baru, kereto baru, rumoh besa, tapi denge nikmat-nikmat tu wak kejahate, main judi tike wok, main judi bola, ha, mace-mace. Denge kuak seko kito tu pado menepati kito yakin kato seore ni nikmat yang Allah Taala wi ke dio tu baik ko ataupun jahat ataupun kebinasae. Tengok. ثم إن اشتبه عليك فلا تردن. Kemudie, selepah daripado engkau mengetahui doh, bahawaso bagi kito tu adonyo kuak seko denge demikie itu, demikie nikmat yang ado di seore hambo, di seore hambo ataupun seore sedaro engkau muslim ni. ثم أي بعد أن عرفت أنه قد يكون لنا غالب الظن بذلك، وغلبة الظن من تجري مجرى العلم ini. إن اشتبه, jiko kesamare iyo, iyo الأمر، وهو كون النعم في أخيك المسلم يقتضي الصلاح أو الفساد. Jiko kito kato duk jadi keliru dan jadi kesamare. Ha, الأمر, yakni pekerjae dan uruse, عليك, ke atah engkau. Jadi kito tak cerak. Jadi gapo yo katonyo? Masalah tengok dale إن اشتبه, jiko jadi keliru dan jadi kesamare dan jadi kelabu. Mano kito duk kelabu kerjae ni? وهو كون النعم, keadae nikmat, في أخيك, pado sedaro engkau المسلم. Ha, pado sedaro engkau yang Islam ni, يقتضي الصلاح, menghendakinyo kebaike, أو الفساد, ataupun kefasike, ataupun kebinasae. Jadi situ duk jadi keliru. Kito tengok sekali, ana makno kato nikmat yang ado pado dio tu, napok jadi ado kebaike, ado kebajike. Dan satu ketiko, ado jugo napok ado kefasuke dan kebinasae. Jadi pado nikmat dan uruse yang ado pado seore hambo ataupun seore sedaro engkau duk jadi keliru. Di antaro nikmat yang Allah Taala wi ke dio tu baik ataupun jahat, duk jadi keliru. Kesamare. فلا تردن, mako jange engkau kanok. Makno tu فلا تردن, mako sesungguh jange engkau kanok. زوال نعمة أحد, nok menghilang akan nikmat bagi seorang, من المسلمين, daripado orang-orang Islam. Ha, jange engkau duk kanok lah. Apabilo situ kito tengok pado nikmat Tuhe wi ke dio umoh besa, wi kereto besa, kereto mewoh, duik banyok. Pah kito duk jadi keliru dale keadae yo tu, nikmat Tuhe wi ke dio tu guno ko, nafak ko, solah ko, ataupun satu ketiko tu napok ado jugo nikmat dio tu bawok pado kefasuke, ha, kepado kebinasae, pado keburuke, duk jadi keliru. Mako tiko ni musannif kato mung jange duk deki lah, mung jange duk kanok lah nok menghilangkan nikmat daripado seorang daripado muslimin. أو بقاءها, mako mung jange duk kanok nok memperkekal akan dio, akan نعمة أحد. Mung tok soh duk kanok lah. Tete nok menghilangkan nikmat ko ataupun nok memperkekalkan nikmat, tok soh. Ha, deh. فلا تردن, mako mung tok soh lah, gapo tok soh duk kanok. Ha, mako sesungguh engkau tok soh duk kanok kato, aku nok menghilangkan nikmat dio duk jadi tak cerak ni, wak karuk tik jahat tik. Nah, kade-kade nikmat yo ado, umoh yo besa, duik yo banyok, kereto yo mewoh. Kade-kade napok nah ado kebaike, buleh tulung ore, gi masjid masale, wak ore ngaji kepado masjid masale. Adapun satu ketiko tengok nikmat yo tu ado keburuke, ado kejahate, ado kefasuke. Nah, mako sini musannif kato mung tok soh duk kanok lah nok menghilangkan nikmat seore daripado muslimin ataupun nok mengekal. Kato فلا تردن إلا مقيدا, melainkan bahawaso dikaitkan, disakutkan, ditamatkan nikmat seore hambo. Ha, samo ado dikekalkan akan dio ataupun dihilangkan dio, engkau tidak kait. إلا مقيدا, melainkan engkau dikaitkan akan dio بالتفويض, dengan seroh pado Allahu Taala lah. Kalu Tuhe kanoki nok mempihile, ha, seroh Tuhe lah, hilekan nikmat dio. Kalu Tuhe kanoki nok membinaso, mako binaso lah. Kalu Tuhe nok kanoki memperkekal nikmat yang ado pado sayo, itu seroh pado Allah. Kito tok soh masuk capur. Kito tok soh duk masuk gapo, masuk capur lagi pulok kanoki nok menghilangkan harto seore dan nikmat yang ado pado seore daripado muslimin. Walaupun ado nikmat yang ado pado seore tu, samo ado dio sakni tu duk keliru di dale masalah baik ataupun jahat. Kito takdok keno masuk capur. Kito tengok ore ni, umoh besa. Kade banyok kalo ni pakai piyoh, pakai juboh, kijo kereto tange duo, tapi dale tu ado nego bare pelik-pelik. Tengok tue lah tu apo lah, juruhnyo adab sejik pakai juboh, kade-kade juboh Maroko piyoh sejik nak waktu, nak waktu. Tapi dale tu, dale ado nego bare rengi, dale ado nego bare buruk, dale ado nego bare rengi-rengi. Pah kito tahu mano. Tapi ore duk kecek kito buke ore panggil gapo ni, duk tengok pun jadi pelik jugo. Pah tu demo pun duk royak-royak, tengok zohir lah tu apo, napok supo tok haji tak tok haji, tapi lik dale tu. Kijo kereto tange duo tu bena yo, wak muko yo kato nego kereto tange duo. Tapi sebalik pado tu duk lepahkan bare-bare rengi tu banyok. Pah tu dale harto dio tu, napok sekali tue tok haji, naik kereto kemah-kemah, kereto besa-besa, kereto hebat-hebat. Napok kok sejik takdok bereti, napok molek lah harto dio. Tapi satu ketiko sebalik pado tu, tilkan nikmah saat ni tu, di make tu nikmah tu, dale tu ado mari tu, harto tu, ado mari caro ore panggil kemusnahe, kebinasae, duk jua nego bare-bare tak molek. Pah tu kalu kito saat ni lah hati kito, dale keadae kito duk kuat seko ataupun kito saat ni duk jadi kesamare, harto dio ni, nikmat seore daripado ore muslim ni, duk bercampur aduk di antaro solah dan pulok fasad, di antaro baik dan pulok kepunohe ataupun kebinasae, mako bendo ni kito tok soh duk kanok lah, mitok wi binaso ke harto dio ataupun kekal harto dio, bahkan kito kait sakutnyo dengan taufik, seroh pado Tuhe lah. Kalu Tuhe nok memperkekal, seroh pado Allah Taala. Kalu Tuhe nok membinaso pun seroh pado Allah, kito takdok keno deki kepadonyo. Ha, dah. Wa syartis solah, dan kito kait dengan syarat baik, mitok wi baik lah. Ha, kito tok soh duk gaduh lah nok wi hilekan nikmat seore daripado ore Isle. Ha, dah. Bahkan kito kait, kito sakut tamak dengan kanok ki Allah dan seroh pado Allah dan syarat mitok wi baik. Kalu harto dio tu ado baik, harto yo molek sungguh, mitok Allah Taala wi baik lah. Kano po angkau saat ning tu fala turidanna zawala nikmati ahadin litakhlusa. Ha ni, supayo nok mempelepas angkau, supayo nok mempelucu angkau, supayo nok mengikhlas angkau min hukmil hasadi, daripado hukum hasad deki. Ha, kito tengok harto yo ni, tengok sekali molek, tengok sekali tak molek. Oh, lo ni banyok weh nego bare rengi weh. Mungkin tengok kok nak bakok belana. Tapi kito tengok sore-sore ni, kalu kade-kade Tuhe balo besa, buleh tahu doh tu. Di sore-sore apobilo Tuhe balo besa, makno tu ore ni ado kijo maksiat yang besa. Kade-kade kito tak tahu, kito tak napok. Kade umoh yo tebaka, habih duit dale tu 2, 3, 4 juto dengan kereto pun hancur habih. Kade-kade umoh yo te di air, hanyut di air, hancur lebur habih. Ha, kade-kade penyamu naik ambik penyamu sapa dio pun dekat-dekat nok mati. Ning kito buleh cek kato pado harto demo ning, pado diri ning, yo adolah silap besa ngan Allah Taala. Sebab tu seore hambo Allah, seore sedaro kito muslim, kito tengok harto dio, kito duk jadi keliru baik ataupun keliru harto dio ado kepasuke, ado kebinasae. Mako kito takdok keno kanok kato nok wi hile harto seore ataupun nok memperkekal harto seore, melainkan kito sakut harto yo tu dengan seroh pado Allah. Kepado Allah lah kito seroh. Baik molek ataupun Tuhe nok binaso ko, Tuhe nok kena binaso ko, Tuhe nok memperkekal, itu seroh pado Allah. Ataupun syarat baik, syarat mitok lah kalu harto yo molek sungguh, mitok Tuhe membaik. Kano po kito keno musannif kato lagu ni, mung takdok keno niat kato nok menghile harto seore ataupun memperkekal, melainkan angkau sakut dengan mereka seroh kepado Allah, ataupun angkau syarat nok membaikkan akan harto itu Allah. Kano supayo nok wi lepah diri kito ni daripado hukum hasad deki pado seore. Kito tengok harto ni doh, ha, molek, harto satu kito tak molek. Itu ku takdok nok pikir po, ku takdok kanok nok wi hile harto dio. Walaupun harto dio tu baik ataupun kebinasae, aku serohlah kepado Allah. Supaya nok wi kito tu lepah daripado hasad deki kepado sedaro kito. Ha, dah. Wa yahsulu laka, dan supaya hasil atah pado litakhlusa. Ha, saat takdir kali, liyahsula, supaya hasillah bagi engkau itu. Liyahsula, supaya hasillah bagi engkau itu faidatun nasihati, oleh kegunaan bagi nasihat. Ha, kegunaan bagi kanok ki baik, maka ini kita serah pada Allah supaya kita lepas daripada hasad dengki dan supaya hasil bagi kita kegunaan bagi kita nasihat. Apa nasihat? Yakni kanok ki baik kepada seorang kira hamba Allah ataupun saudara kita. Ha, pehe molek ni kita kelik kapung sikit lagi. Kita tengok yo ni kade baik, kade jahat, kade-kade masuk sejik, kade-kade masuk wak misalnya. Harto dio kade-kade sedekoh sejik, harto dio kade-kade, ha, demo pakak lai kapung, mek Baruding mari, mek Masitoh mari, mek Dahdong mari, yo pahalo ko harto dio. Harto dio duk bercampur di antaro salah denge fasad, di antaro baik dan kefasuke. Mako kito serohlah harto dio, Tuhe nok kekal, Tuhe kekal. Kalu Tuhe tok sip kekal, tu seroh pado Allah, supayo kito nok lepah pado hasad dengki. Hok ni kito takdok keno pikir. Sifat hasad dengki keno we latih. Sapo yo ado sifat hasad dengki latih, ore ni tok senih hidup. Molek, tok senih. Kito susoh hati sokmo tengok demo lebih ke, Allah, demo lebih tu lalu. Tengok demo beli kereto, alah, gano lebih. Kito takdok pikir tok, kereto baru yang ado pado dio ni. Ya Allah, mitok lah aku buleh po dio tek. Tu ghibtoh. Kito nok bui buleh seumpamonyo. Hok tu ghibtoh. Hok ni ore tok panggil hasad dengki. Nabi kato, "La hasada illa fisnatain." Tengok demo alim, nok alim tek. Tengok demo hafal Quran, nok hafal. Hok ni tok panggil dengki, hok ni panggil ghibtoh. Ha, kito tengok pado seore buleh kereto baru. Ya Allah, mitok lah aku buleh kereto baru tek. Buleh rumoh baru po ngan yo tek. Ha, tu baru keno, baru tok susoh hati. Tengok demo buleh kereto baru, mula maso demo tegur wak tok kecek, wak cemburu hati. Ha, ataupun murih kepado ore ni tok keno puak ni. Ha, kito ore ngaji doh, lepah tu jange dok ado sifat hasad dengki pado hati. Bare kito yang mari kito, puak ni ado keno bimbe, rezeki kito yang mari cari kito. Kito tok keno bimbe. Tok soh duk carilah, nok tesoh pisoh. Hok kito tetak ngan kito. Yo Tuhe nok wi bonah ni, tah kito kok. Kito baik, kito jahat, kito niat molek dengki tok dengki, tah kito. Sebab tu ore beruntung, yo duk di kito. Beruntung tok beruntung, duk ngan kito. Sebab tu ore Siye kato, gapo ore panggil? Ore panggil gapo ore panggil? ทำบุญด้วยอะไร Nah, ทำบุญด้วยอะไร, gano po yo buleh tu buleh ni, yo wak amal ngan gapo? Kalu sebut bahaso Jawi kito, demo ni, dio wak amal gapo rezeki yo muroh tu lalu. Yo amale satu, hati molek satu. Amale tu cuci doh ngan Allah, hati sakut ngan hati. Yo doa sepatoh Tuhe terimo. Sebab amale yo cuci, amale yo keno, amale yo soh, amale yo ngaji. Lepah tu hati yo molek pulo. Cuci ngan Allah, cuci ngan manusio, takdok dengki ko ore, takdok kanok ki nok wi hile harto sedaro. Doh, doh, doh. Hok demo mitok Tuhe jagolah. Mitok Tuhe sepenolah, kalu yo baik, mitok Tuhe jago, kalu tok baik tu seroh pado Allah Taala. Mantap hok kito pun denge tengok hok demo molek, ya Allah, bagilah aku supo ngan dio kato. Kalu kito duk lagu ni, kito senih hati. Jange sifat hasad dengki. Sifat hasad dengki payoh rezeki, payoh segalo-galo dan payoh kijo buat kito dale dunio. Buat sifat hasad dengki tu baik weh. Wal iyazubillah, ya Allah, lepahlah aku daripado hasad dengki deh. Tok soh wi ado ha, sifat hasad dengki, sifat sum'oh, sifat riyo, gapo we tu baik. Nah, sebab tu kalu kito takdok hasad dengki dale diri, kito senih. Takdok gaduh hok demo, nok wak gano hok demo. Tuhe wi demo. Mitoklah kito buleh po demo atik dok, ya Allah, aku tengok yo tu buat kereto baru. Mitoklah wi kok aku atik kereto baru, ya Allah, bagi rezeki pado aku atik. Tengok demo buleh rumoh. Ya Allah, mitoklah aku buleh rumoh po dio atik. Ha, baru tok apo, baru tok susoh hati. Kito dulu biaso kereto buruk pupuk demo yo lah. Neh, naik kereto taya cabut dulu begitu yo. Nah, sebab tu kito keno ingat. Tuhe nok wi kito sekelip mato buat ni. Ingat naik kereto Mazda dulu cabut taya, apo terik cabut taya buat ni. Lah ni demo tengok abo ini senih doh. Tengok abo ini senih ngan pondok ngan apo, tapi dulu nok buleh senih tu weh. Taya wak cabut berapo kali mak tok pake. Congek. Ha, dulu kereto tu duk jadi pelapik pondok demo tu. Ingat tek. Sebab tu pagi-pagi gi kerawak dio tek. Pondok puak mung duk semuo ni, pelapik semuo kereto Mazda tu akuknyo. Lah ni taruh dio wak ore panggil wak pemere, ataupun ore panggil gapo, bare gapo, bare lamo. Ha, taruh ore panggil wak gapo, bahaso Siye panggil พิพิธภัณฑ์. Bare โบราณ. Ha, deh kano nok buleh jayo ngan yo, mung tengok molek. Naik kereto dulu, kereto ni yo biru dulu, lepah tu asak pun ado nok kecek lah, puak duk belake tu. Make asak bahawa baso-baso kelik pening demi tu ado-ado puak duk tok pake. Kalu gi make mulut kok tani kelik mula demi, wak ni bau asak kuat doh. Ha. Kalu cabut taya tu pade doh kok so. Mulo deh. Deh. Ha, kalu kito naik kereto mung gi sapa Lago Semile, tirih tak, tak, tak latah palo. Nah, yo, lamo, maso lamo ingat ado susoh ni. Nah, titik tak, tak, nuruh luh kito, be tu besa sikit. Nah, titik tak, tak nok kelik dalo. Lah, kereto kito deh, masya-Allah deh. Ha, tengok kereto kito titik kereto buruk, tengok kereto demo baru, lepah tu mama tu, oh, buruk kereto kito. Ni Tuhe wi taro ni kito. Nah, taro ni alhamdulillah. Nung cubo tengok hok tah-tah nu, hok naik mutu. Denge bajok lagi, pano duk tah minyok lagi, ngan pise nok kelik mutu tuo ni. Nung tengok demo naik mutu nu. Anok duk tah minyok deh. Pise lek belake lagi, ngan beruk lagi lah kan. Ha. Kito ni alhamdulillah ado kereto, tuduh doh uje pun keno sikit-sikit demo teh tengoh-tengoh uje. Ha, sebab tu kito jange dengki. Pah kito tengok demo naik kereto baru. Kecek tok lamo. Yo, kito tok apo tu, insya-Allah tu, dio Tuhe nok bagi rezeki kito, Tuhe bagi yo mak. Oh, Tuhe nyo bui tu. Duk tak lamo leh. Nak kereto ni 2-3 bule tak lamo leh kereto ni duk naik dah tu. Tak apo, insya-Allah tu tengok demo kereto baru, insya-Allah kito buleh po demo tu. Doa, ya Allah bagi ku kereto baru po demo tu. Nah, gi Malaysia duk tak lamo ni, ma tawa kereto lu dah. Tawa kereto di mek tu. Ha, ni mak tu. Bagi hok Allah Taala nok bagi tak payoh po ni. Oh, sekelip mato. Gi Malaysia pun yo poso. Duk 2 minggu Malaysia. Nak kereto ngan abah, kito nak ngan abah. Nah, ha, mako ma nak kereto ngan ma, kito nok gi maye di Kampung Bangun Seto, nah. Ha, gi tu abah tanyo, "Babo se pakai kereto baru, eh?" Tokse wak apo bah nok pakai kereto baru. Nah, ingat ko abah lah ni. Ha, nok pakai kereto baru tapi duit tu lah bah, tak apo insya-Allah leh, lu bagi rezeki insya-Allah kito buleh pakai tu. Pah ma duk tanyo, teke tanyo mama tu. Nah, nok pakai kereto baru dok? Pah tu duk tanyo, tanyo, tanyo. Kereto baru pio-pio tokse nok belako mah. Tapi masalah nok pun ore panggil, ha, kak ado duit gapo tak apo, insya-Allah Tuhe bagi rezeki, kito pakai dah. Ha, duk kecek tanyo kok. Yo tu ambek, yo tu gi macam gi จอง di บริษัท. Nah, maso tu ore panggil รถครั้งแรก keno จอง kau nah. รถครั้งแรก keno จอง nyo 6 bule. Ha, dah. Ha, kito pun gi จอง บริษัท yo suruh beli, kito gi จอง บริษัท. Ha, จอง บริษัท duk 6 bule baru buleh. Pah buleh tu kito โทร ko be mak di Taba, be mak ni kereto nok tubek dah. Pah tu nok baya muko. Ha, yo bagi duit. Ha, ni, bagi duit kito 200,000 suruh baya muko. Ha, nok yak kato bare hok Tuhe nok wi yo tak dok payoh. Tapi hati kito wi molek. Ha, maso tu duk denyut buh tange duk denyut cuk, nok tido gah, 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 gah. Gah, gah, gah. Buh tange duk denyut mo. Ha, sebab tu kalu denyut buh tange ni yo nok buleh bare besa. Kito buleh ceh dah. Kalu denyut ni, Tuhe nok bare besa. Kalu hok ni ni halus sikit. Hok ni juto naik ko atah. Ataupun dekat-dekat juto. Kalu hok ni ni 200-300 ribu. Buleh ceh dah ilamat kito kalu tange denyut nyuk. Ha, tak amo ni kito nok buleh bare besa ni. Ha, lah ni tak ado denyut anu lah ni. Yo, ajuk dah. Lah dio ado denyut. Dio denyut ni sedak, sedak hati lu dah nok buleh bare besa. Ha, apo nok buleh sejik ni, denyut ni. Ha, duk sajo geguk. Ha, geguk. Yo denyut tange. Tak amo, bare juto naik ko atah deh. Pado duk denyut nah deh. Ha, deh. Nok yak kato Tuhe nok wi kito tak payoh. Kalu kito hati molek, pah tu serto kito doa. Pah tu jupo ngan manusio tapi niat baik. Ya Allah, mitok lah ku buleh po yo tek. Yo kayo, mitok ku kayo po yo tek. Yo seni, mitok ku seni po yo tek, ya Allah. Ni kito, ni tengok ore tak leh mulo corong, mulo deki, mulo cumu ko ore. Ni tak keno. Bare tu buke bare kito. Bare Allah Taala wi di yo, tapi kito doa nok supo ngan yo. Buleh kecak lako pok ni, susoh payoh ni ucak. Habih lah, rapak pagar. Nok buko pondok ni. Ha, jang kato kecek nak. Mah, kito duo ore ni, jang make pase, kito jang make gare. Kerano ma kito nok suruh kito buko pondok, nok make tak dok. Duit 20,000, duit tak dok, nok buko pondok ni. Tak apo kecek ngan mama, sorak ngan mama, kito sorak ore kampung, kito doa ngan Tuhe lah, kito jang make gare. Tapi Tuhe tak wi make gare, dah apobilo kito ikhlas ngan Allah, kito betul hati ngan Tuhe tak wi make gare ni. Ha, kito yakin molek ni, keno yakin molek bab ukur rezeki neh. Ha, sebab tu alhamdulillah, pah lo ni, ni tak dok po lo ni neh. Lo ni ikut kito nok gapo. Nah, mari gi make duk keda mari nok oyak terus rezeki wak ni. Niat molek sudah. Mari bung tubek luar, tubek luar tu maye maak. Maye maak mana, maye maak sudah pak tu jupo kawe gui tu. Jano mari kok ni, nok jale kok ni. Pah kito raso nok make nasi, nok make ส้มตำ, nok make rude, nok make betul lah, make gerai. Ha. Jadi, ha, buat nok make, kito buat สั่ง tu, สั่ง ning, สั่ง tu siap gapo tu nah. Kito สั่ง bare ngan mama ngan anok po itu make, ai tu, ai ni, baso nok make wak apple hija. Apple เขียว nah. Cak apple ธรรมดา dah. สั่ง siap po itu ni. Bo sudah make gapo siap nok bayar duit. Demo tu kak tu kato, demo bayar siap dah apo? Hok demo mari sat ni bayar siap dah. Ha, ni nok kato rezeki. Sebab tu kito jange duk buruk hati ngan ore, jange seko baik, seko jahat ko ore. Seko baik semuo hok kito jupo ni, kito buleh molek, nok molek. Kito tengok demo molek, nok buleh molek tek deh. Ha, baru tak apo hati ni, ni hati, hati, hati. Ha, hati wi molek pok ni. Jange niat kena. Walaupun kito napok keteng-keteng pun hati kito wi molek. Hati kito wi juruh ngan Allah, juruh ngan manusio. Jange deki kenak demo neh. Ha, insya-Allah buku rezeki ni tak dok po pok ni. Oh, tak dok raso mikir po lain. Duk mano kito tak dok po. Nak duk Mekoh tak dok po. Duk Jawi tak dok po. Mekoh kito jupo kawe gu kok Mekoh kok no. Sarak kito ado di Madinah, duk mano ado saing kito. Nah, ha, baru ni sarak duk Madinah namonyo Yunus, yo ta'al ya syaikh, ya syaikh ta'al mai. Ha, pagi ni mukna futur indana. Al-yawm anta futur indana, sabahan ba'da subuh anta ta'ti indana. Ha, sebab tu wi molek hati, molek hati pok ni. Nah, ha, insya-Allah jange duk sifat hasad deki ko ore. Wa amma hisnun nasihati, dan adopun koto bagi nasihat. Apo koto bagi nasihat? Nah, koto bagi kehendak ki baik kito, Al-mani'u, yang menegohlah iyo koto ni. Menegoh minal hasadi. Ha, koto nasihat tu yang menegoh iyo daripado sifat hasad. Ha, deh. Koto nasihat yang menegoh seorang daripado hasad dengki gapo dio? Fahuwa, mako iyo hisnun nasihati al-mani'u minal hasadi, yang menegohlah iyo daripado hasad dengki ni. Ha, koto yang gapo dio, koto nasihat ni? Zikru ma aujabahullahu ta'ala, ialah mengingati seorang, seorang tu mengingati hamba Allah Ta'ala, seorang tu lah. Kito ni hamba Allah Ta'ala ni, mengingati akan barang aujabahullah, yang memperwajib akan dio, akan barang Allahu Ta'ala, oleh Allah Ta'ala. Makno kato barang yang memperwajib akan dio, akan barang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala saat itu akan seorang hamba. Makno barang yang mempasti, yang memperwajib, salah takdir ma aujabahullah, ai alaika, ke atas engkau. Jadi barang hok Allah Subhanahu wa Ta'ala perwajib akan barang ke atas engkau, ha, gapo dio? Mim muwalatil muslimin. Daripado tiap-tiap kito tu berkasih-kasih samo-samo orang muslimin. Ha, ni orang panggil koto nasihat. Apo koto nasihat? Yakni pagar bagi nasihat yang nok sekat kito tak wi dengki kepado satu orang. Yakni kito mengingati akan barang yang Allah Ta'ala pasti, yang Allah Ta'ala perwajib akan dio, akan barang oleh Allah di atas engkau. Gapo? Mim muwalatil muslimin, daripado kito gapo, samo-samo kito tu kasih. Ha, kito tu kasih kekasihan kito tu kepado orang-orang Islam. Daripado kito kasih mesra terhadap orang-orang Islam, mako kasih sayang terhadap orang-orang Islam ini satu koto yang nok menegohkan kito daripado tok sawa, tak beraso nok dengki pado samo saudaro Islam. Ha, kito ingat ni saudaro kito, kito kasih ni saudaro kito, ni saudaro kito, ni saing kito, saudaro kito, saudaro maro kito, samo-samo ugamo. Orang panggil saudaro samo ugamo, samo, orang panggil saudaro pado ugamo kerano Allah, jupo kerano Allah, tinggal kerano Allah. Mako kito kasih samo-samo orang Islam ataupun kasih mesra pado orang Islam, ini satu koto yang dapat menegohkan kito tak beraso nok dengki kepado orang. Sebab ni kito kasih, orang ni kito kasih, sebab yo duk jiran kito, mako kito buleh kecek ngan yo, buleh tukar fikrah. Kalu kito ado susoh, yo mari tulung. Anok kito ado susoh, yo tulung. Kalu jupo anok kito mapuh buntu tengoh jale, yo tulung. Mako kito kasih ke mesra ni, kasih mesra pado samo-samo saudaro Islam, ini satu koto nasihat, koto yang beri kanok ki kebaikan untuk menegohkan seorang daripado hasad dengki weh. Ha, deh. Wa hisnu hazal hisni. Dan bermulo koto bagi ini koto. Saat ni koto nasihat menegoh daripado hasad dengki dan koto bagi ini koto. Duo lapih. Koto bagi nasihat dan koto bagi koto nasihat ni gapo dio? Zikru ma azzamallahu ta'ala. Ialah kito mengingat perkaro yang membesar oleh Allah Ta'ala. Ha, Allah Ta'ala membesarkan akan dio saat ni tu. Zikru ma azzamallahu ta'ala, mengingati akan barang yang membesar akan dio, akan barang. Salah satu zikru ma azzama, ai azzamahu, yang membesar akan dio oleh Allah Ta'ala. Gapo ma azzama? Min haqqil mu'mini, daripado hok orang mukmin. Mako orang mukmin ado hok dio. Ha, yo ado hok dio. Orang mukmin hok dio gapo? Ha, kito kato tak leh kito nok wak kenak yo. Tak leh kito nok menupoh daroh dio. Tak leh kito nok kenak harto dio. Ni hok orang mukmin. Mako kito ingat perkaro yang Allah Ta'ala membesar akan dio, akan perkaro oleh Allah daripado hok orang mukmin. Mako ketiko ni orang panggil ko kito tu jauh daripado hasad dengki. Wa rafa'a, dan mengangkatlah iyo, iyo Allah, Tuhan meninggi, Tuhan melebih, min qadrihi, daripado kodarnyo. Nah, kodar bagi orang mukmin. Ha, kodar martabat orang mukmin setaro mano, mako Allah Ta'ala angkat dio tinggi itulah. Bagi orang ni malah semaye, ko martabat yo rendah. Bagi orang rajin semaye, martabat yo tinggi. Pah yo baco Quran pulo, Tuhan ko angkat tinggi lagi. Tuhan kato dalam satu ayatnyo, "Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Tuhan mengangkat, meninggikan orang-orang beriman daripada kamu dan orang yang diberikan ilmu kepadanya. Makno tu orang beriman tinggi yo tu, sekadar amale, sekadar peringkat yo. Orang ni syurga hak nombor 1, bawah suk. Ni syurga Jannatul Firdaus bagi orang yang tinggi amale, seperti para-para syuhada, para salihin, martabat yo tinggi, mako Tuhan wikan martabat dio di dalam syurga pun tinggi. Ini mengikut keadaan martabat. Lepas tu kito ingat kepado hok orang mukmin, oi, mako tak layok kito nok dekinyo. Tak layok sebab orang ni, oh, Tuhan dok angkat. Tuhe duk lebih, Tuhe duk meninggi. Pasal apo kito gi duk deki dio? Pasal apo kito gi duk kenak dio? Pasal apo kito nok menghilangkan nikmat pado hok bagi dio tu Tuhe mengakak? Pah tu kito duk gaduh capu apo? Tapi bagi ore tok pehe, yo duk situ tu. Sebab tu nok deki. Yo tok pikir kato bare demo ni buleh. Yo kayo, yo lebih. Sebab yo nok buleh kayo tu yo susoh nyok no. Yo letih lamo no. Pah tu ore nego, golek ke ore nego nok jayo, nego buko keda ko, buko keda nasi ko, buko keda baju, golek-goleknyo 30 tahun nok kok tak. Yo sapa nok buleh seni, nok buleh kayo, nok buleh sapa martabat tu yo habih apo? Maso untuk tu 20-30 tahun. Bo yo kayo kito kutik deki ke dio, keno dok weh? Tok keno. Hok dio. Tuhe akak sebab martabat dio, sebab gapo? Sebab kesusahe dio, sebab usaho dio. Ha, tok patut kito deki. وما له عند الله من الكرامات العظيمة في العقبة. Tuhe akak dio mengikut martabat dio. Martabat dio tinggi, Tuhe tinggi. Martabat dio usaho banyok, Tuhe wi banyok. Dio jago amale, dio jago semaye duha, dio jago semaye isyraq, dio jago baco Qure, pah yo wak kijo takdok bereti. Pah tengok ore nok kayo, yo tok bereti kijo weh. Fok-fok tok kayo, fok malah. Kijo 2 hari buleh make, yo duk lu. Bo habih yo kutik cari pulok. Yo ore kayo, yo kijo tu make tu lebih doh. Pah tu yo cari pulok nok sipe taruh. Tu ore kayo. Ore sesok kalu wak amal kijo lagu ni tok kayo nok. Amal kijo 2-3 hari, bo habih, ha, cari mulo pulok. Bo kijo buleh make, ha, bereti lu. Ha, pah tu cari pulok. Ore ni tok kayo. Ore hok pesen nok kayo, yo jam make tu cukup doh. Kijo hari-hari cukup doh. Tapi yo kaco kijo nok wi lebih. Hok make takdok keno kecek, dale tu jing penoh, dale tu penoh, dale ni penoh, berah pun jenuh jena, gok tu jenuh jena. Lebih doh nok make. Tapi duk kaco kijo lagi, nok wi lebih pado hok nok make hari ye. Pah tu nok sipe taruh. Tu sebab tu yo jadi kayo, duit yo lebih. Bare yo lebih, berah yo lebih, makene yo lebih. Tu sebab dio kayo. Pah demo ni kade-kade tengok supo piye susoh ko ni. Sapa berah cupok pun takdok. Ha, ni yo tok kayo ore ni ni. Kan doh? Nok make tu ni cari berete kok keda syarikat, keda kapung tu, minto berete lu buleh secupok, anok kawe nok make takdok. Kalu duk taro ni yo tok kayo ore ni. Kalu ore ngaji pun yo tok aling kalu duk taro ni. Pah puak nok aling, yo ngaji reti doh, tapi yo ngaji tamboh apo? Tamboh sebab payoh nok make wi lebih doh tu. Yo buleh baco doh kitab ni, tapi baco kitab lain lagi, ngaji kitab lain. Payoh, yo nok wi ko lebih ilmu dio. Sebab tu yo jadi aling. Ha, doh, cubo perhati. Pah tu ore nego, ore kijo lalu duk kapung sikit gi. Kalu kijo 100, make 105, make daroh yo ni. Mati, lekak ute yo ni. Tok perhati. Kijo buleh 200 ataupun 100, make 105. Make lebih pado tu. Ore ni tok rok, ไปไม่รอด. Duk dale kapung lekak ute tepek doh. Tapi kalu ore kijo buleh 100, make 70, taruh 30. Ha, ore ni buleh duk. Ha, kito keno kiro puak ni. Duk kapung sikit gi jadi ore tuo, jadi nok ado anok puak ni, kito keno kiro. Ku kijo buleh 500, make 300, taruh 200. Taruh mano? 200, 105, 200, 105, 200, ataupun 100. Kure suk 100. Kalu kito buleh taruh nak-nak hari, nak-nak hari, ore ni ore panggil โอกาส satunyo seni. Ketiko demo susoh, yo tok susoh. Ha, ni. Rabuk duit yo ado nah, rabuk duit yo panggil kawa duit tu. Pah tu nok wi berkat lah mano. Ha, jange duk baya ute lah, male-male. Duk royak sokmo doh. Jange duk baya ute male, jange duk berete ore male. Duit apobilo kito tok keno caro, yo gi pado kito, yo lari. Yo tok moh duk nge kito. Ha, sebab tu ore tok lekak duit buku ni doh. Duit banyok kade-kade, ha, takdok sekok, bok ke buleh ke habih. Sapa lebek sekok pun takdok. Supayo kenapo? Kerano duit yo tok pana guno. Cubo pana guno duit. Male jange duk berute, male jange duk baya ute, hari Jumaat jange duk berute, jange duk wi ore berute. Nah, ha, cubo jago. Ha, doh, duit tu tok lari, ado-ado yo mari, ado-ado yo mari. Keno pate. Ha, caro pate tu keno pate. Sebab tu duk tengok mari caro kito susung duit ni, yo tok jadi berupah. Ha, kito duit make hok ning, ha, duit nok kijo hok ning, duit nok tubik gi hok ning. Nah, ha, sebab tu hok anok-anok ni kito wak belako doh. Anok-anok semuo ni kito wak belako. Susung siap doh. Hok anok ni ha nego tuk yo. Ha, nego tuk yo. Tuk yo masuk nak-nak bule doh. Waktu anok pak limo ne ore ni. Masuk doh nak-nak bule ni. Ha, Fateh masuk caro yo, Barokat masuk caro yo, Tetoh masuk, bo yo besa sikit duit ni kito wi dio. Ha, di hari ni kito wak nego doh untuk puak ni. Ha, kito keno susung lah dale masalah, sebab tu Nabi kato, "At-tadbir nisful ma'isyah." Nabi kato dale hadih, "At-tadbir nisful ma'isyah." Caro susun ni, tadbir dale kehidupe ni setengoh daripado kehidupe doh. Hok anok ni, abo yo cede siap doh. Lah ni susung nego effort yo. Ha, 5,000 kito masuk nego, 5,000 sore, 5,000 sore. Pah tu 500 kito masuk untuk yo. Dio 300 bule masuk untuk puak yo. Ha, pah tu piye nok gi jale, nok gi ke mano pun tu deh. Ha, duit minyok yo abo buh. Hok nok make tengoh jale, duit puok ni kito cabuk wi dio. Sebab tu abo buleh gi sokmo. Kito tak dok tala nok gi piye mano piye mano, kito tak dok tala. Sebab duit tengoh doh siap doh. Duit hok kito nok buh minyok kereto doh siap doh. Duit anok nok gi jale kito cabuk suku wi mama yo, ha. Ni duit untuk anok. Nok beli kok Seven, nok beli kok keda, hok ni untuk yo. Hidup pe yo keno ado ระบบ, yo keno ado caro-caro, yo keno ado penyusune, ado caro pelature, baru kito tak jadi peling. Duit jange nok masuk capur gau, duit tengoh hidup tengoh. Duit hok kito, kito, duit hok anok, anok. Jange nok masuk capur. Ni duit tengoh pun masuk ngan kito. Duit tengoh pun capur ngan kito, hok kito masuk capur ngan tengoh. Hok ni ore duk belik, hok ni ore panggil jadi tak berkat. Lagi pulok duit tu apabilo yo tak berkat, yo capur aduk, situ lah yo mecoh, jadi selerok, gi tahu mano. Yo tak mari. Sebab tu abo duk kijo 10 tahun doh, duit pondok tak biaso habih. Duit pondok tak biaso habih maso sekitar 10 tahun, 11 tahun, duit pondok duk masuk sokmo caro yo. Apo nok masuk sokmo ni? Duit keda. Ha, so, pah tu injing basuh masuk pondok setengoh. Ha, buleh 10,000, pondok 5, kito 5. Ha, wi ado ระบบ. Ha, caro nego wi ado ระบบ puok ni. Neh, ha, sebab tu tak dok susoh apo, tido nok tido tak dok apo. Pah laso klinik kito buko kho doh. Tak dok sabuk apo deh. Ha, dio wak ระบบ lah ni. Dio ระบบ apo tak tahu dio. وما له, dan sabit barang sabit baginyo, bagi al-mukmin. Gapo dio? عند الله, di sisi Allah Taala, من الكرامة العظيمة في العقبى, daripada segala kemuliaan-kemuliaan yang besar, في العقبى أي في الآخرة, pada akhirat esok tu bagi ore mukmin, yakni kemuliaan-kemuliaan yang besar bagi Allah. Patut-patut ko kito nok deki dio, layok ko kito nok deki dio. Bagi hok di dunio, Allah Taala akatkan darjat dio setinggi-tinggi darjat. Kerano Tuhe kato doh, يرفع الذين آمنوا منكم. Dan akhirat esok Tuhe akan beri kemuliaan-kemuliaan kepado ore mukmin. Mano? Pakai baju 70 lapih daripado setero. Pah tu ore mukmin pulo di akhirat Tuhe wi mahkoto buh atah palo. Jadi rajo di dale syurgo-syurgo. Pah patut kito nok deki ke dio? Tak patut, tak layok kito nok deki. Kalu kito ingat sini, ore mukmin tak patut kito nok kedeki, tak patut kito nok niat khianat, tak patut kito nok niat tak nok wi hilangkan harto yang ado padonyo daripado rumoh besar, kereto mewoh, tak patut weh. Ha, wi cabut tubik hati kito. Tak usoh deki lah demo deh. Ha, sebab tu kito tengok kawe-kawe gu kito hok jayo, alhamdulillah, mung jayo, alhamdulillah. Supo puok FC-FC kito mari ni, ha, tengok deh, hok jayo, jayo gi. Alhamdulillah. Ha, kito tengok puok Bemak, kito tengok puok ni jayo lako. Ado wak mayoh ajak sokmo ni, puok ni. Ha, kito ado deki, alhamdulillah, mung jayo, alhamdulillah. Pah demo murah rezeki, kito nok mitok tulung pun mudoh. Pasal apo kito deki demo? Demo mudoh. Ha, puok Bemak, halo Bemak, ike minggu ni deh. Ha, baco banyok nah, setong, ha, setong tang lagi. Apo lok jabat, ha, minggu ni, gani weh. Yo, dio demo seni, kito mitok pun tak payoh ni, demo seni kito pakai kutik duk deki. Pasal apo? Tak dok pasal apo ni. Ha, kito niat hati molek. Deh, demo seni, oh ya Allah, mitok lawi ko seni lagi, ko najah lagi, yo buleh wak bajik ke lagi. Ha, alhamdulillah. Deh. Ha, ni, jange duk deki, insya-Allah. Hati weh sifat deki. Jange duk ado hasad deki weh. Banyok ni puok ngaji-ngaji duk deki kok ore, Allah, nyanyo lah kito, nyanyo tak jayo. وما لك فيه من الفوائد الجلية جليلة في الدنيا. Dan sabit bagi engkau padonyo, pado barang, أي في المؤمن, yo tu, وما لك, dan sebut barang yang sabit bagi engkau padonyo, أي في المؤمن، من الفوائد الجليلة في الدنيا, daripado segalo kegunaan-kegunaan, الجليلة, yang ceroh dan jiloh iyo segalo kegunaan, في الدنيا. Sabit barang yang sabit bagi engkau pado barang daripado segalo faedoh-faedoh yang nyato, yang terang, yang jiloh di dale dunio ini. Gapo dio? Barang sabit pado engkau, pado ore mukmin, daripado segalo faedoh-faedoh kegunaan yang nyato, من التعاون, dari dapat tulung-menulung. Yo dapat tulung kito, kito dapat tulung dio. والتظاهر, dan zahir-menzahir, melahir, yo melahir kasih kito, kito melahirkan kasih dio, yo mahabbah kito, kito mahabbah dio. والجماعة, dan kito pakak buleh berhimpung. Ha, pakak buleh berkumpul neh. Ha, di antaro kito dengan dio, buat majlis tu pakak buleh berhimpung kito dengan dio. والجمعة, dan pulok buleh kito pakak-pakak Jumaat sekali. Ha, gitulah kamar kato, wallahu a'lam. Tu faedohnyo. Pah kito pakak deki ore mati belako sebab kito, pah kito nok Jumaah guano, nok Jumaat guano, Jumaah guano, pah nok tulung guano, yo tak tulung lah sebab kito duk deki dio. Rugi puok ni, oh, duk deki kok ore. Masya Allah deh, kade-kade deki tak dok gamok-gamok kade-kade deh. Masya Allah sungguh. Tengok keda maju pun tok leh, tengok keda mapuh pun tok leh, tak tahu dio nok wak guano. Jua rende pise tak leh deki demo gok deh. Lah, kawe ni boh buleh make juk sarak anok nge rende pise jua air batu. Deki jugok kok ore weh. Allah, kalu rumoh besa-besa, ado sedega-sedega, ni demo jua rende pise tepi jale kok sting dah. Ado babo minto tulung kito. Kan kah? Jua air batu yo. Buleh pokok anok ngaji pun duk jua ni, duk jua nego ni, jua rende pise, jua air batu. Tak tahu mi duk tabur gapo, tapi keda kak, tak tahu lah yo tu. Jua rende pise, air batu deki jugok Allah. Sebab tak ado bendo nok deki dah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Allah Taala kato lagi, male kito surah banyok dah. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Dan Tuhe kato lagi, لا تمدن, dan sesungguh jangan engkau melanjut dan memanjangkan Muhammad. Sesungguh jangan engkau melanjut dan engkau saat itu jangan mentelanjut dan melanjutkan, memanjangkan عينيك. Maf'ul tu bagi تمدن. Akan duo mato engkau jangan duk tengok jadi jauh dah. Ha, tu ore panggil melanjut tengok, makno tengok suluh jauh perhati dah. Jangan. Kalu tengok pun tengok sekaligus itu dio, tengok pah paling lah. Kalu kito tengok tino jangok, اللهم إني أعوذ بك من الخبث. Tengok pah, اللهم إني, tengok pulok. Ha, tu ore panggil tengok, ore panggil melanjut. Kalu tengok pah, اللهم إني أعوذ بك من الفتن وال, ai, sedak dah tengok pah paling kok lain lu dah. Jangan duk panje pado tengok tu. Jangan duk kenak pado tengok, jangan. Hok tu fitnah sungguh. Kalu tengok bah kali go. Jangok eh. اللهم إني paling kok lah. Terah kali gi. Hok tu ore panggil mencela tu, ore panggil lagu tu fitnah sungguh. Dah tak leh, tak leh ni. Ha, tu ore panggil tengok celong dah. Tengok tu. Tuhe lare ke Nabi, jangan duk tengok melanjut gitu, jangan duk kenak gitu, jangan duk perhati tu. Jangan. Jangan duk memanjang akan عينيك, akan duo mato dan duo pande engkau, إلى ما متعنا به, kepado barang yang memberi kesedapan Kami dengan dio, dengan barang, أزواجا, akan beberapo guguh, yakni أصنافا, beberapo bagai-bagai, منهم, daripado mereko itu, daripado al-kuffar. Jadi, ore kafir, nah, pere ngan ore Isle. Mako pere, pere, pere ngan Isle, mako apobilo pere ore kafir tu haloh, tinggalkan mah, gapo? Harto ghanimah, tinggalkan berah, tinggalkan kakah mah, tinggalkan perok, tinggalkan duit, mako mu duk colong tengok pado duit tu, Muhammad. Ha, tu makno tu, mung jangan duk tengok akan duo pande engkau kepado barang yang Kami beri kesedapan dengan barang, gapo dio, أصنافا, beberapo bagai-bagai daripado ore kufar. Dio banyok kan dale pere belah harto ghanimah, Allah sedaknyo, pok pere, pok jadi nok pere pulok weh. Ha, jangan. Ha, dah. ولا تحزن عليهم, dan jangan engkau berdukacita apabila engkau dapat harto ghanimah, jangan duk celang sangat pado harto ghanimah tu Muhammad. Ha, mu buleh pacung tekok, mu jangan duk celang sangat. Dapat harto ghanimah, dapat perok, dapat mah, dapat duit, jangan mu duk celang sangat, jangan mu duk pande jadi panja sangat. ولا تحزن عليهم, dan pulok jangan berdukacita dan rusing engkau Muhammad, عليهم, ke atas mereka itu, atas gapo? على الكفار. Di atas puak-puak kafir tu mu jangan duk berdukacita. Bilo tak mu jangan duk berdukacita? Ha, jangan mu duk berdukacita. إن لم يؤمنوا, jika tidak beriman mereka itu, mereka itu al-kuffar, ore kafir tak masuk berime. Supo Abu Jahal, dio tak ado berime weh. Mu tak soh duk dukacita lah, mamak mu tak soh duk serabut, tak soh duk rusing lah. Puak-puak kafir hok tak berime. Tengok Abu Jahal tak ado berime, mati di peperangan Badar. Abu Lahab tak ado berime, pok daro Nabi tak ado berime, mako mu tak soh dukacita. Abu Talib hok mu kasih sekali, hok saye sekali kepado mu, mu pun saye sekali. Dio tak ado berime kepado engkau, tak ado berime, tak ado mengucap, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." Mu tak soh duk rusing. Ha, mu tak soh duk bimbe lah bendo tu. Cumo mu kijo lah dakwah mu ya Muhammad. Mu seru sudoh, ajok mereko kepado Allah, ajok mereko kepado at-tauhid, ajok mereko ilallah, mu yad'u ilallah, yad'u ila daris salam. Mu seru mereko pado Allah, seru mereko pado negeri yang selamat, seru mereko kepado kalimat la ilaha illallah. Mu tak soh duk bimbe, mereko berime tak berime, mu tak soh duk bimbe, tak soh duk rusing. Ha, lepah tu Tuhe kato lagi, واخفض, dan hendok merendahlah engkau ya Muhammad. اخفض tu fi'il madh daripado خفض يخفض. اخفض، خفض يخفض. Fi'il madh bunyi واخفض, dan hendok merendahlah engkau ya Muhammad. جناحك, akan lambung engkau itu. Nah, sayak asalnyo جناح tu makno sayak. Di sini ore panggil gapo ni? Sini ore panggil isti'arah. Ha, ore panggil isti'arah kenapo? Allah Ta'ala penyekan lafaz janaha, mako pakai di atah lambung bagi Nabi. Asal sini pun ihdinas siratal mustaqim, asal ihdina ad-dinal haq. Tunjuk Engkau, ya Allah, kan kami ad-dinal haq, mako disaling. Buwe lafaz ad-dinal haq we tubik. Mako disaling gi penye lafaz as-siratal mustaqim, pakai di atah ad-dinal haq. Supo sini wakhfid janahaka, asalnyo wakhfid, gapo dio? Yakni kito kato rukbataika, akan duo lambung engkau itu. Ha, dah asalnyo wakhfid, gapo dio? Gapo wakhfid? Ha, dah gapo jana kito kato gapo namo? Janbika. Wakhfid janbaka asal itu, tapi Allah Ta'ala hazafke lafaz janbaka, ambik lafaz janahaka, ore panggil isti'arah. Penje lagu ni. Wakhfid, dan hendak rendah engkau ya Muhammad, janahaka, akan sayap engkau. Apo murad sayap engkau? Yakni lambung engkau itu. Rendah diri. Ha, ini isyarat apo? Ha, tulis di luar. Ini kinayah Allah suruh Nabi itu merendahkan diri dan tawaduk. Jangan duk besar diri. Wah itu. Tulis luar. Ini isyarat dan kinayah Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, suruh merendahkan diri, suruhkan tawaduk, jangan besar diri. Rendah akan lambung engkau dan pula sayap engkau. Liman? Lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Ha, deh. Yo, jangan tu alan janibuka. Gapo alan tu? Gapo yo nok tu? Alan janibuka apo dah? Pehe dah janibuka tu nok daripado janahaka. Alan tu duduk alan hok demo ado alan dak deh? Ha? Gapo tu tawaduk? Gini. Tawaduk lahum. Mano tawaduk lahum warhamhum kat-ta'ir allazi yakhfidu janahahu ala afrakhihi wa rahmatan biha wa syafaqatan alaiha wa qad fa'ala sallallahu alaihi wasallam ma umira bihi, qala al-Busiri fi hadzal, gapo dio, hadzal makna, ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kallaitsi halla ma'al asyyali fi ajmi. Kito tengok. Pehe dah tu, makno alan bukan alan. Alin, hendak melembut engkau dan merendah engkau, janibaka, akan lambung engkau. Tu makno kato alin, hendak melembut engkau daripado alin. Alana yu'allinu alin. Ha, alin, ta'lin. Alin, hendak melembutlah engkau dan berhalus engkau ya Muhammad, janibaka, akan lambung engkau itu, lil mu'minin, bagi orang-orang beriman. Tengok molek. Wa qul, dan katolah oleh engkau ya Muhammad, inni, sesungguh bahawasa aku Nabi Muhammad ni, anan nadhiru, ialah aku ni Nabi Muhammad ni, an-nadhir, ialah orang yang menakuti. Aku ni seorang yang menakuti. Menakuti, menakuti min adzabillah, daripada azab Allah. Aku ni lah orang menakut kalu mung derhako ke Tuhe. Kalu mung tak semaye, nanti Allah Ta'ala buh dale nerako Saqar. Kalu mung semaye tak khusyuk, Allah Ta'ala akan buh dale nerako Wail. Akulah orang yang royak untuk menakuti kepadamu, hai orang-orang beriman. Kalu mung tak percayo, nanti mung akan berjupo lah. Kalu orang tak semaye, Allah Ta'ala buh lah nerako Saqar kali ngan puak-puak kafir. Lepah tu kalu puak semaye, yo tak khusyuk semaye, ingat kok de, ingat kok rok, ingat kok kedai, ingat kato. Orang ni Tuhe buh dale nerako Wail. Ha, lepah tu, sapo yo orang royak benda ni? Menakuti kepada umat, menakuti kepada manusia, menakuti kepada orang beriman, ialah aku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada azab Allah mana? Azab an yunzila, bahawasa menurunglah ia, ia Allah akan azab tu lah, bikum, dengan kamu. Aku ni satu orang yang menakutkan kamu daripada azab Allah, azab yang sangat pedih, panah lah azab kubur, panah lah azab api nerako, nyalo lululut api putih nok make hati manusia yang derhako tu. Nazir mana? Al-mubinu, yang menyato ia, yang menerang ia, ia al-mubin. Ha, aku ni satu orang yang duk menakuti akan kamu, hai manusia, daripada azab Allah yang menurun Allah kepada kamu. Kemudian akulah yang menerangnyo, aku yang menyata. Apa makna al-mubin? Al-bayyinu, al-inzar. Makna al-mubin ni makna al-bayyin, yang menyatalah aku ini. Al-inzara, akan menakuti itu. Akulah orang menerang kata ninglah orang yang tinggal semaye, ia akan masuk dalam neraka Saqar. Puak tak kelubung, ha, dalam Isra Mi'raj, duk gantung kan rambut, duk tengok langit. Nabi jale dengan Jibril, Nabi tengok satu perempuan duk gatung rambut sakni tu duk di langit, lidoh duk jele tubik. Nabi tanyo, "Ya Jibril, ni sapo dio kesilape ni, sapo dio?" Kama dio Jibril kato, "Itulah daripado umat Tuhe hamba yang duk atah dunio tak dok kelubung rambut, lepah rambut kedeng, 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 kedeng. Mako akhirat esok Tuhe ambik rambut duk gatung di langit, lidoh duk jele tubik kerak lidoh di." Ha ni. Hazar ni, akulah yang menakutinyo, Nabi kato, aku menyatakan inzar itu. Ha, sebab tu kito ingat deh, kito belum nok gi sano lako gi ni. Wak wi molek deh, wak wi molek. Lo ni wak wi molek. Tak dok doh nok menakuti kito. Nabi tak dok, rasul tak dok. Ulama-ulama yang ngajar ni duk royak kito. Lepah tu kalu kito silap jale, kito silap selamo-lamo. Buke sekadar atah dunio, selamo-lamo dale perjalane kito, dunio ni sesat, akhirat kito sangat-sangat sesat. Kalu dunio ni kito buto dale ugamo, akhirat esok kito sangat-sangat buto dale ugamo. Kelam kabut nah. Dunio ni gelak doh, gi tak keno doh, semaye tek dok gatik, poso tek dok gatik, wak maksiat gatik, berzina gatik. Nanti mung kelam kabut sini, akhirat esok mung terlebih kelam kabut daripado dunio lagi. Ha, ingat molek kito suluh jauh, kato ku ni mati, ku nok jupo gapo? Lepah mati ni ku nok duk dale kubur. Jupo ngan piyo gatik, gapo gatik situ. Lepah pado kubur bakik. Lepah bakik tu pakak bera, supo ngan belale. Supo ngan jaradun, supo ngan belale, bera roh cari bade masing-masing. Lepah pado tu, ore ado wak baik, wak sejik, naik sejik gi pado pade mahsyar. Ore ado wak gerbe naik kudo ataupun naik lembu gi pado pade mahsyar. Bagi puok tak dok gerbe, tak dok wak sejik, tak dok wak sekolah, jale kaki. Kade-kade jale kaki tak apo lagi. Heret punggung gerah, gerah, gerah. Kade-kade sore tu nerak gi weh. Ngakak. Ini mengikut amalan-amalan mereka di atas dunia. Ingat molek. Kito keno gi sano lako ni, keno pikir wi jauh-jauh. Nah, Nabi kato, "Anan nazirul mubin." Kama anzalna, semacam mano menurun oleh Kami, yakni Allah, al-azaba, akan azab. Azab mano? Allah Ta'ala wak turunkan azab alal muqtasimina, di atas orang-orang yang duk membahagikan mereka itu. Sapo dio duk membahagi? Al-Yahudi wan Nasara, duk membahagikan oleh Nasara dan pulok Yahudi. Kami turunkan azab di atas Yahudi dan turun azab di atas Nasara. Kerano puok ni daripado puok duk membahagikan Quran, berime setengoh, tak berime setengoh. Bahkan Quran yang Allah Ta'ala turun di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, suruh berime semuo daripado 30 juzuk, 6660 ayat, nak Tuhe suruh berime. Tapi puok-puok ni yo bagi. Hok ni ayat kito buleh berime deh. Ha ni ayat kito tak leh berime. Ayat berime setengoh tak berime. Tu ore panggil kama anzalna alal muqtasimina, seperti mana Kami wak turunkan azab di atas orang membahagi mereka itu akan Quran, setengoh berime, setengoh tak berime. Ha, mano tengok? Allazina ja'alul Qur'ana idina. Ha, ni tengok. Sapo dio ni? Ore yang membahagikan Quran ni. Allazina ialah orang-orang. Ja'alu, yang menjadi mereka itu allazina, al-Qur'ana, akan Quran, ai kutubahum al-munazzalata alaihim. Ha, yo jadikan Quran ni, ha, ialah kitab-kitab mereka itu yang diturunkan, kutubahum al-munazzalata alaihim, yang diturun ke atas mereka itu. Idin. Apo makno idin? Maf'ul yang keduo bagi ja'alu. Maf'ul pertamo al-Qur'ana, idin maf'ul yang keduo. Ha, ni kito ngaji doh fi'il muta'addi, ado muta'addi satu maf'ul, ado muta'addi duo maf'ul, ado muta'addi tigo maf'ul. Mako ja'ala sedaro bagi zanna, muta'addi duo maf'ul. Mano maf'ul pertamo? Al-Qur'ana. Mano maf'ul duo? Idina. Ha, gapo dah? Ajza'an, beberapo juzuk-juzuk. Ha, Quran ni buleh kito berime, Quran ni kito tak leh berime. Ha, kato puok Yahudi dan Nasara. Apo makno ajza'an? Haitsu, sekiro-kiro, amanu, berime mereka itu al-muqtasimun, yakni al-Yahud wan Nasara. Amanu, berime mereka itu allazina ja'alul Qur'ana idin ni. Ha, bi ba'din, dio berime separuh Quran. Wa kafaru, dan kufur mereka itu bi ba'din, ai bi ba'din minal Qur'an. Ha, wa qil, dan dikatakan, al-muradu bihim alladzina iqtasamu turuqa Makkata yasuddunan nasa anil Islam. Wa qad, dan kato, ba'duhum fil Qur'an sihrun wa ba'dun kahanatun wa ba'dun syi'run. Ha, tengok. Ning masalahnyo daripado orang-orang Yahudi yang dikato Allah Ta'ala sebut ngan dale Quran, al-muqtasimin. Hok kito duk baco hari, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ha, ni buat ni ni. Kito minta ke ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, mitok mu tunjuk jale betul. Ai ad-dinal haq, yakni ugamo yang kok betul. Kemudie Tuhe tafsirkan Quran ngan Quran. Ha, mu tunjukkan jale betul, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ni ore panggil tafsirkan Quran ngan Quran. Ya ado Quran ditafsir ngan hadis, ado Quran ditafsirkan ayat dengan ayat. Mako ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ore panggil ditafsirkan. Ditafsirkan ayat ihdinas sirat dengan ayat siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kalu kito ngaji dale tafsirul Quran, ulumul tafsir, ore panggil ditafsirkan Quran dengan Quran, ayat dengan ayat. Kade-kade ditafsirkan Quran dengan al-hadisus syarif. Ha, kito tengok sano. Kemudie masalahnyo Tuhe kato, "La tamuddanna 'ainaika." Ha, Tuhe kato mu jange duk melanjuk sangat lah, jange duk terlaung sangat mato mung tu kepado bare yang kami wi sedak dengan dio. Akan beberapo asnaf tengok sedak daripado harto-harto ore ni mak, jange. Ha, namo mung tu telalai ya Muhammad deh. Tuhe lare takut mung telalai. Ha, syarah ayat. Nah, syarah ayat. Ha, tengok. Ayat katonyo nah, qauluhu ta'ala, la tamuddanna 'ainaika. 'Ainaika. Gapo dio Tuhe katonyo nah? La tanzur, tulih dah. Syarih tulih dah, Syarih. Dok tulih sokmo dok, kito tak dok tulih asong. Ha. Bi 'ainaika wa tatamannu. Tatamannu. Hafiz Said tulih dok, Hafiz? Hafiz? Tak tulih, Hafiz? Matta'na bihi. Israng tulih dok, Israng? Tak gi leceh lah. Ya dok? Ha, minal kuffar. Min mut'id dunya ataupun mata'un. Mata'id dunya. Wala tahzan ala kufrihim. Abi Talib wa ammu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Jahlin. Ha, masalah. Nah. Wa tawadhu'. Ha, tu dah. Qauluhu dah. Wakhfid janahaka. Janahaka lil mu'minin. Ya, ado ayat lagi, wakhfid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin. Ado duo ayat ni masalah ni ni. Ha, dah. Janahaka wasta'ara lafzal janah dipinje akan lafaz janah saat itu lil janibaka. Ha, ni ore panggil isti'arah. Wa aslut tarkib qablal majaz. Nah. Wakhfid janabaka. Janibaka. Ha, dah asalnyo. Fahuzifa kalimatu janibun summa baddala lafdha, nah, al-janah. Ha, dah. Wa hazihi, nah. Isyaratun ila tawadu'i lil mu'minin. Ha, dah. Ha, Allah Ta'ala suruh tawaduk. Nah, mislu qaulihi ta'ala, ihdina as-siratal mustaqim. Ha, dah. Asluhu, ha, dah. Ihdina ad-dinal haq. Ad-dinal haq. Nah, asalnyo ad-dinal haq. Ha, dan setengoh daripado ayat lagi kito kato qauluhu ta'ala, Tuhe katonyo, wa qul inni anan naziru. Tulih dah. Puak baru-baru tulih dah. Farid tulih dah, Farid. Tulih dah, Farid. Tulih sungguh dak? Cubo tengok tepi Farid tulih dak tu. Li, tengok Li, tulih dak Li? Qul inni ana al-munziru al-muwaddihu. Al-muwaddihu lima yuhtada bihi. Boleh molek dah. An-nas bima yuhtada bihi, bare yang ditunjuki dengan bare tu akan manusio. Ila al-iman. Ila al-iman billahi rabbil alamin. Ha, rabbil alamin. Wa munzirukum, dan aku menakuti kamu, an yusibakum. An yusibakum al-azab. Kama anzalahullah alal ladzi iqtasamu. Ha, iqtasamu al-Quran. Al-Quran. Fa amanu. Sasilan tulih dah. Bi ba'dihi. Ha, dah. Wa kafaru bi ba'dihi. Ha, bi ba'dihi. Ha, dah. Berime setengoh, tak berime setengoh, dah. Ha, ni. Ha, tengok gapo dio, ha, tengok sini. Kito tengok sini sikit daripado Allah Taala firman katonyo, dah. Ha, tengok. Jadi syarah ayat qauluhu ta'ala, danna ainaika. Jange engkau melanjuti dan memanjangkan akan mato kamu sakni. Jange engkau dan kamu duk memanjangkan mato kamu. Apo makno duo mato, duo pande kamu? La tanzur bi ainaika wa tatamannu ma matta'na bihi asnafan minal kuffar. Jange angkau duk menilik dengan duo mato angkau, duo pande angkau ni. Mato angkau ni, duo pande angkau ni. Muhammad, jange angkau duk pande dengan duo pande angkau, duo mato angkau. Wa tatamanna, dan bercito-cito angkau, dan berharap-harap angkau. Ma matta'na bihi, barang yang memberi kesedapan oleh kami dengan barang. Asnafan minal kuffar, akan beberapa bagai dari beberapa macam daripada orang-orang kafir. Gapo dia? Ma matta'na bihi asnafan, beberapa bagai daripada kafir. Min mata'id dunya, daripada mato-mato benda dunia. Jadi apabila angkau sere kafir, kan pere kafir, payah nampak gitu, pere-pere kafir, ore kafir tu kalah, kamu buleh bersedak-sedak ngan dio, kamu buleh rapahkan harto dio, kamu buleh ambik kudo dio, kamu buleh ambik mah dio, perak dio, maka mencelau mato tengok pada harto ghanimah, maka Tuhe kato jange, jange. Ku takut mung tu lalai daripada Allah, mung ingin kepada dunia, melupakan Allah. Jange Muhammad. Ni Allah Ta'ala itlaq, Allah Ta'ala isti'mal guna di atas Nabi. Jange pandekan masalah benda-benda harta dunia pada kesedapan dunia. Kamu ado tengok dengan celau, tengok dengan perhati, tengok dengan halusik, jange. Ha, sebab tu kito tengok-tengok lepah-lepah itu. Ni nak Tuhe lare ke Nabi, Nabi tak jadi lagu tu. Tapi nak ore panggil Allah Ta'ala khitab ke Nabi, tapi kehendak ke umat dah. Sebab tu kalu kito tengok mato bendo dunio, kesedape dunio, kito tengok-tengok, jange duk celau sangat. Namo yo masuk ke hati. Dio masuk dale hati, duk teringat bendo tu, duk nampak bendo tu. Semaye pun nampak bendo tu. Misalnyo kito gi keda mah, ataupun kito tengok keda, nah, mah. Ha, tengok mah satu tu kito kene. Ataupun kito gi keda je. Je ga maha, je Rado ataupun Rolex. Tengok je tu, tengok celau, kene weh. Tapi duit tak dok nak beli weh. Bawa masuk dale semaye pak, Allahu Akbar. Ai, duk nampak je deh. Sebab tu Tuhe tak wi tengok kepado mato-mato bendo dunio. Barang yang kami wi kesedape dengan dio akan beberapa bagai daripado kafir, daripado mato bendo yang kamu dapat harto ghanimah mereko, harto mereko, mah mereko, perak mereko, duit dan kudo mereko. Takut mung tak ni tu jadi bersedak-sedak melupo ke Allah. Jange. Ha, takut duk ingat bendo tu tu. Ha, deh. Wala tahzan ala kufrihim. Mung jange duk rusing lah di atas mereka tu kufur semisal mislu kufri Abi Talibin huwa ammu Rasulillah. Seumpamo kita kata Abi Talib tu kufur. Abi Talib Nabi tu mengucap, "Ya ammi, ya pak saudara, ya bapa saudaraku," mengucap lah, "Qulu asyhadu an la ilaha illallah." Qul, kata olehmu, ya ammi, asyhadu an la. Abai, paling kenah muka tah, tah tak moh. Kerano apo Abu Talib tak sir mengucap, pok dara Nabi. Dah, tak sir mengucap, Nabi tu, "Qul ya ammi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aba, anggang ia, tak mau ia Abu Talib, Nabi pun menangis teriak. Mati Abu Talib dalam keadaan tak berime pada Allah. Ha, wa Abi Jahlin, Abi Jahlin pun tak berime juga. Nah, wa tawadhu' lil mu'minin billahi wa rasulih, dan tawadhu' Nabi dengan orang-orang mukmin. Tengok. Dan dengan Allah dan Rasul, wakhfid janahaka lil mu'min. Wasta'ara, penye Allah, lafzal janah li janibika. Tuhe gi penye lafaz ni, ha, tengok molek ni, sebab tu keno ngaji balaghah tu. Demo kato balaghah tak dok dale Quran, mung tak reti. Mung kato dale Quran tak dok balaghah, mung tak reti. Dale Quran tak dok majaz, mung tak reti. Mung tak reti majaz, mung tak reti balaghah. Bahkan banyok sangat lafaz-lafaz Tuhe kecek ngan isti'arah. Banyok Allah Taala kecek dengan majaz ngan lafaz penye. Ha, deh tengok. Tuhe kecek janahaka, hendak merendah engkau akan sayap engkau. Nabi ado sayap kah? Puak pikir. Nabi ado sayap duk tebe Mekah Madinah, tebe Mekah, Nabi pakai sayap. Ini isyarat Nabi saat ni tu. Nah, Allah Taala suruh Nabi merendahkan diri supo burung. Depa bila dia nak rendah, dia lepas sayap dia. Ha, tengok burung, depa bila dia nak merendah, dia nak dah. Apabila dia kibah bah, bah dia tinggi. Ha, kibah, kibah, kibah tinggi. Tapi apabila dia nak rendah, dia lepas sayap kau jago. Nah, ha, manusia kita pun mung wak turun gatik lah masalah lambung mung tu. Hok duk jale nampak kedai ber, kedai ber tu. Mung turun tu. Ni tak mau buka demo langsung, tak mau sepik langsung, dah berjale kat ore kat aduh di. Nampak supo ore bemak tak bemak ah. Jale pak mi tepuh ha. Ai mung biar. Ha, dah lagi. Minyak berkaki. Ai mung tak kena. Wah hidup mana mung? Lagi ku goh ngan 357 ya. Ha, ni ialah dah ni. Ni ore panggil tak dok janahaka, ya tak rendah tu. Tuhe suruh Nabi merendah diri supayo gapo? Merendah diri bagi ore mukmin. Pah tu pemimpin sipak jale buko dado kecek besar lah deh. Pah tu nak hajar ore go mano? Ha, tak leh ore jinjak buh kaki, tak leh ore tepuh bah tengok pah mato corong ni. Puah hidup dunia lah. Kalu maso puah aku nak hantar gi kubur. Aduh. Debel dio. Ni Allah Taala hajar Nabi. Nabi Tuhe penye lafaz al-janah li janibika. Wa aslut tarkib qabla al-majaz Asal tarkib belum pado majaz ni, wakhfid janibaka. Hendak merendah engkau ya Muhammad akan lambung engkau. Tapi Tuhe hazaf lafaz janibaka, Tuhe ambik lafaz janahaka. Ini ko ado majaz, ini ado perbandinge. Tuhe tak ado itlak kato janibaka betul-betul. Ini ore panggil ado makno balaghah. Makno sangat dale. Makno ore panggil ado isti'arah bagi ore mikir, Allah, kerano Tuhe itlak guni weh, kerano Tuhe isti'mal lafaz janahaka, tak guno janibaka. Ini ado makno balaghah. Bagi ore mikir yo napok tak, oh, Tuhe guno lafaz janahaka. Tengok burung tiko yo tube nok tinggi, pah, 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 pah. Dio yo nok turun, yo prah, yo tak saye. Turun, sih, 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 po siwoh. Manusio kito pun mace tu nok merendah diri, yo keno wak turun lah lambung yo tu. Ha, jange dio jale ni ko jale. Oh tu. Keno aku. Ha, tepuk dado ki. Kecek aja dak tepuk dado dak. Mung kena dak aku ni? Ni, ku ni bemak kawase ni. Bemak laras duo. Mung tak kena lagi ku bah-bah ni lah. Ha ni, ni kecek tepuk dado ni ore panggil Tuhe itlak ni. Suruh buat bendo ni. Suruh merendah. Asal tarkib wakhfid janibaka. Fahuzifat kalimatu janib summa baddala. Kami Tuhe ganti, Tuhe tukar lafzal janah. Gantikan lafaz janah daripado janibaka. Wa hazihi isyaratun ila tawadu'i Rasulillah lil mu'minin. Ning Allah Taala ajar pado Nabi, suruh Nabi tu rendahkan diri, jange duk besar diri ngan ore-ore mukmin. Ha, dah. Supo jugo Tuhe kato, "Ihdinas siratal mustaqim," asal Tuhe nok ihdina ad-dinal haq. Pah Tuhe buai lafaz ad-dinal haq, ambik as-siratal mustaqim, pakai di atas ad-dinal haq. Ha, dah. Qul inni anan nazirul mubin wa qul inni anal munziru. Aku yang menakuti. Al-muwaddihu, yang menyata, yang menerang. Lima yahtada ataupun lima yahtadi. Barang yang dapat pertunjukkan dengan dia, dengan barang ini oleh manusia. Jadi aku ore yang menakuti tentang azab Allah Taala, ore mati apabila tak berime Allah, dia kena azab gini-gini. Maka dengan aku nilah ore yang menere bagi barang yang dapat pertunjuki manusia kepada beriman. Dulu dia tak beriman, lepah dah tu dia beriman, beriman dengan Allah Rabbil Alamin. Wa munzirukum an yusibakum, bahawa mengena kamu oleh ka azab Allah. Kalu mung tak reti lagi, mung tak pakai lagi, mung akan menempuh dengan azab seperti Allah Taala menurun azab di atas orang-orang yang membahagikan Quran, berime setengoh, tak berime setengoh. Fa amanu bi ba'din, lagi pulo, wa kafaru bi ba'din. Sekat tu mari kato, wallahu a'lam. Banyok tu male ni. Dah, maso lajok dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamil. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'a. Wa sallallahu ala wa ala. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitan. Bismillah. Allah. Iyyaka na'budu. Siratal ladzina an'amta. Tulih dah. Tagi tu dah. Nak ngapa lah kau tagi.